Bible text tuipam khani eina yangngarumsa. Haokaphok kapi kasang 1, tuizā 5da 8. Kala Varena anili somiya, kala Varena anili hānga, athei matheilu, kala mayāsanglu, okathui chipemlu, kala khamunga sālu, yireiwui khai, kazingwui vānao, kala ngalei tungli ngawo kazat, manglā kapai kachivawui tungli munglu. Kakhane sāda Ephesiannao kapi kasang 2 tuizā 10. Ithumli Varewui pāngthemna kala kaphā ot sākhavai Khrista Jishuwui lungli ithumli Varena sākahaina, kala kaphā ot chi sākhavai ana rilāk eina ngarānpinghai kasāna. Amen. Campus sākhamaku chili ngarumlaga camp chi khangarān khangayei zangsālaga shākhani apā khanina. Ithum camp chi kupthang ngayāli rāzangda khalei campus katonga Jishu Khristali khuisanghailaga, kala sheba rāsāda khalei katonga chinala rededicate sāluishitlaga, ithum hi Varivarāwui otram ngathara kajiwui khamayā chi ithumna chili nganingsālaga, candlestick chi shingmamānlaga, ikhalattawui commitment chi Varivarā mangāli ikhalattana seihā sā, khalattana seihā sāngaroksera. Athumna aruihili rānganinglaga laa kasāwui ringkaphā chi iwui wuklung hili mazanmana. Ringphā kachangkhat kajila, laa chi lumlaolāk eina kasā vang mang maningla, sāda khalei mibing hina Jishu Khristana ngatangkhami, khalā khamiwui, Jishu Khristana ringshok kahai hi miwui khararchan maningla, akhalattawui testimony sāda khanganā chitharan, ithumwui ningli ngatei kachang kajina. Okathuiwui yaron ngalā kachungkhana ringkaphā hi hikathāli lei kajipa hi experience masāmana. Kala athumwui ningli yangrālaga hithādala mamaringphārarmana. Nana experience haoda nana alung hili ringkaphāna. Hiwui ringkaphā hi aja ithumwui eina malaoshoklaga genuine sālāk kahaiya khamathān ringkaphā, lumshilao sālaga joke sālaga khamanapa chi maningla, mathānkhavaiwui kachangkhatwui kakhalatpa chi, katang khangavā ot hili, katang khangavā ram hili maningla, katang makhangavā maram chiwui vang, chiwui sokhami chiwui vang wuklung eina khamathān kashok kaji okathuina matheimana. Kha aja ithumli thāda church hi haimilaga, khanuithot kachungkhana aja okathuiwui lumshilaona, kala apong kachungkhana distract sāda khaleiwui lungli maningmana. Varivarāwui sokhami hina chungmei da shākhi kasā hi, okathui population li yanglaga katenna mang sālapai. Kha ithumwui church wui shongzali, ishiwui experience li yanglaga, Varivarāli ning maningshishi maram uru okthai. Kum kachida kathar, kathar, kathar chi Varivarāna ngarumsangmilaga ringkaphā hi matangngasakmana. Varivarāwui yāshongli katang makhavaiya ringkaphā khamathān lei kajipa hi mashunglāk kajina. Camp chi kuplaga mathang zimiksho Tamyao inina Thiabowui zingkum 50 kashungwui Jubilee, Yangpokpi area li leida khalei shanaobingwui organization, 1969 li Ojā Ngasāham arui Ramsanna phāshok khamiya organization chi ara athumna mayonrāsumlaga matailāk eina ashiwui ot ngarut hiya evangelist holaga paokaphā hāshok khangasak kajipa china. Chiwui nitrei chili Tamyaoli laa sāngasaka, ina matuiya, da nathumwui ngachaili nganuilākfuiya Tamyao hi, hili leida khaleiya worship team wui alungli zangzamlaga, ala tamkhui mamān kha nganailāk eina khararchan sākha awui kathuk khaningli, ala zingkum 9wui naoshinao sālala burden la leidalei, avawui vang, avāwui vang, chinaongarā vang, shongfali zatda khaleili khararchan sākha, awui kathuk wuklungli ana share sākashok tharan, akhalattawui mangli maninglaga, ava avā chinaongarā vang, thuklāk eina phaningkhami, seihā sākhami shanao khangasā sāi, Varivarāli kachungkha ningshi kajina. Varena lumashanmida, Jubilee chila mapung phālāk eina, awui lumashan khami lungli, ithumwui khangazan khavāt hiwui alung chili, ithumwui ngalang kachāwui alung chili, ithumna Varivarāwui tui hāshokda khalei hila, awui thāda ngarinmiching chi leishikhamiwui ngachonkhami chi mazangthuakha saklāk kajina. Kha Varivarāwui ngachonkhami chi hi, Thāda ithumli chatneng mamichā kachangmana. Arui arui ngalāngda hāngkhuilaga fresh kasā chi, mi kazā thāda iknguiru thāda, atam atam apam apamwui vang ana thāda ngarānmi papam, Vareli kachungkha ningshiya. Aja ashina zingkum 50 kashung kahaiwui thili, ashiwui theme sālaga ashina khuikashoka theme chiya, Bible pamma mazanglakha athumwui ningkachāngli, ithumva Prohowui otram ngathara. Zingkum 50 otram ngatharhailaga masānrang kazatna, machotrang kazatna. Aruila ithumva Varivarāwui otram ngathara kajipa china theme sā kajila. Ithumwui mirinli matailāk eina, aja Family Day li, ina ishi church li hithāda hāngngailāk kajina. Active sālāk kahaiya ot kasā church ngasā ngasakngailāka. Active sālāk eina ot sālaga worship kasā church ngasā ngasakngailāka. Kala chiwui alung chili, okathuili ringda khaleiwui ringkaphā kakashunga khamathān chi samphang kaji, samphang kapai church ngasā ngasakngailāka. Genesis 1 wui 28 athang pākahai chi ithumna yangakha, chi Adam eina Eve li Varena semkhui kahaiwui thili, moreili matāsangranglaga kahāngna. Nani khani mayāsanglu, chipuilu, laga yangsanglu, kajida. Morei matāranglakha, mikumoli Varivarana awui zakyuili ngaruilāk eina, Varivarawui mikumona zakyuili khangaruiwui essential sālāk kahai character akha chi khikhala jiakha ot kasā hina, active kasā hina. Chieina miwui ningli creativity zangda leiakha chi Varivarali khangaruiwui azak akha da chi. Chieina haokaphok eina Varivarana government maleiranglakha, church maleiranglakha, longnao akhala maleiranglakha, Varivarana family hi institute sāi chi achuna hāngkhare maningmana. Chiwui family wui kharin chi khikhala jiakha, na ngathara, na ot sāra, nali mikahai, ina kuingatok potential, creative sālāk kahai, ili khangarui chi shichinlaga, nana okathui chipuira, chipui kahai hi eina, ina semkahai katonga hili, nana mungra, yangsangra kajida. Hiwui ot ngarut hi pailāk machimana. Kha mikumona moreili rāzang kahai chitharan, ot kasāwui taste, ot kasā chiwui kakhalat kajipa chiya, moreiwui sharuk china, Varivarawui khon kashiwui sharuk chi ground li rāhaokada, kala Varivarawui eina khalāthui kahai mi hi, Varivarawui eina khalāthui kahai chitharan, Varivarawui zakui phungsālala, mapung phālāk machithukida, ithumwui alungli ot kasā hi khon kashi thāda, ot masāla phāzāpaina chi kakahao kachungkha lei, sairan ri matāla tolop zāpaina chi kakahao kachungkha lei, hi khanguina. Mikumo ithum ot sāki kajina. Mikumo ithum Varivarawui mangāli, Varivarawui azak chi theira chi thāra da. Chiwui vang eina Tangkhulnaowui society li, matailāk eina Tangkhul Church Delhi wui member bingwui shimkhurli, maikhalem, ngachāng makakā, yangkhalā, Tangkhul tuili chang, hikathā thā hi, Vareshiwui mirinwui sharuk maningmana. Hi tālāk eina haiki kajina. Nganuida khalei naongarā, Vareshi masārang kaji naongarāwui eina haophoklaga, ava avāna tamchitheilaga, shimkhur hi khikhala, Varivarana shimkhurwui purpose hi khi lengsanghaikhala, ini preigahar nili matangla, iniwui nao eina mathang mathang mayāsang ngasakki kaji, mayākasangwui population hi mi masingmang maningla, nganingda khalei mi chiwui ningphaninli, phap katāli khi zangrakhala jiakha, ot kasā, active kasā, creative kasā, productive kasā mikumo sāki kajina. Chiwui vang eina hāngluishitke, ngachāng makakā, yaireklāk eina khalei, maikhalemli katongna da kaphaning, paisohaoda khangatei katongna ot sāra, iya mailemlāk eina pamra kaji hi, kakashunga Varivarawui zakui kaphunga mibingwui maningmana. Kakashunga shimkhurwui acham aram maningmana. Chieina Tangkhul Church Delhi li, i Vareshina da rākhorumda khalei, ithum katonga hiya, Varivarawui lumashan khami manga eina, kachichāwui ot leilaga, active sālāk eina, manga khuilāk eina, yuiung yuivālaga, thāda makazatnao thāda, khamangnao thāda, yaokazata mi, kapi kapam maphākakhui atam makathei mi, chikathā mangasāpaimana. Ithum ngalang chālāk eina atam ngashunlapai, ngayālapai sāda khalei hiya, kharin akhawui lungli kasā kajipa chiya important sālāk kajina. Ithum morei phunglaga, moreiwui vang eina moreili tāzanglaga, ithumwui ningwui alungli kakahao, ningkachāng kachung hi Varivarāwui kaphaning maningla, athang ina kahāng thāda, khali kasi hi khamathā maningmana sai. Mi khanam hi khamathā maningmana sai. Corrupt kasā hi khamathā maningmana sai. Society wui lungli hikathā practices bing hina khamaringa society, khamathinga society kaji, aku kazanga, khamakhaowa, suikasu society ngasāngasakta. Kha zat mamānlaga hiwui lungli zatlaga, ithum kachungkhana lara khali kasi hili, khali kasina da kasakta makhuiluimana. Nana ishiwui state li unglaga, khali kasi kaji ayaonaobingna lilaga phātopli sangkahai chi maningla, state wui, government wui chuimeikap chili pamkhongli kapam pa china liphok kajida. Openly li kajina kajina. Ana akhavā sālaga, work ot chiwui in charge sālaga, ot chi sākhavaiwui vang, chiwui fund chili kaishoklaga, ana percent 5 khui kaji hiya, hibing hiya kazingrao thākahaina. Khareli 10 khuisai kaji chi, katongana mayangrok haina. Ara 30 khuingarokda khaleina. Chinala mayāhaina. Mayāhai mang maningla, nashāvāna anila zanglaga 30 kakhuibing chili chang, pāngno pāsālui kajina. Mataisang ngasak kajina. Ina chānjam kahāngna. Ithumwui society hili, thāda, ithumwui moral wui sense hi numb sākahai. Varivarana Adam eina Eve li semkālu, sākālu, jati chithāda semkā sākālu machimate. Kachangkhatva hikathā cham maram hiya sātā kajida. Ngayāng ngasak kajida. Society wui mathāmeikap chi mashok ngasakmana. Suisu ngasak kaji. Hikathā ithumwui moreili tāzangkahai mibingwui azam aram hiwui eina ithumli Jishu Khristana ngatangkhuimilaga, ana ngatangkhuimilaga huimikahai mibing hili, jo, nava ngatangmihaira, kazingram vāulu da huikhami maningmana. Kha khisāda huimi kaji, haokaphokwui eina, athang Ephesians li kahāng chi, haokaphok eina, athang Genesis 1:28 li Varivarana rinkahai chi, moreili zangkahai, zingkum hiyākha shimānkahai lungli, Khristana rāngatangmiluilaga, ngatangmikahai mibingwui vangva, haokaphok eina Varivarana Jishuwui lungli kaphā ot sākahai chi ngarānpingairasai jida. Chieina ichu athum, achu atamli ithumna Vareshi sāhaira jilaga, nana kaphā ot sāya kajipa hiya, nawui kaphā ot chiwui vang eina Vareshi kasā maning huimiki kaji maningla. Kha na Vareshi kachanga jiakha, otva sāphalungki jihaida. Otram ngatha̱phalungki jihaida. Na Vareshina jiakha, nawui mirin hili creative sālāk, productive sālāk kaji chi. Kha nana ngalang kazār kajipa hi chang, ithumna Bible li yangakha, hi matailāk eina nawui ngalang kazār kaji, ot chi panglāk eina kasā chimangli maleimahaida. Mavareshi kachungkha ot kasāli mareklāk eina kasā lei kho. Mangasāmkhuila tuntun sansanda awui ot kasāwui sāman hi samphanglaga, ot sāthei kachangkhatta, skill leingasaka, them kachangkhatta, samphang khangai, tolop hi samphangi, ngaransangda khalei sinā lupā hi, ana thāda deserve sāphalunga kajila ngavā kho. Ecclesiastes li ithumli, Solomon awunga, shāngmeikap chi, themmeikap chi awunga hi, ithumna yangakha, ana mangkhamawui lungli kaja Varivara mazangla, awui experiment kasā atamlila, active sālāk eina ot sā kajina a hi. A hi ot sālāklu mo. Chieina ana kapitāda khaleibing hi awui diary hi yangmamānakha, ngachang makakāna da khipāna mahāngmara. Achuwui lairik katamnaoli, a lairik pāmeikharda hili yangakha, lairik kakapinaoli ana chungmeida kapida leida. Thingrongwui aming, sāyurwui aming, katonga hi, longda khalei tara̱wui maram, ana chungmeikharda theili leiwa. Laga ana kahāngva nawui mirinli, nana zālaga, manglaga, tholaga, kala nana ot sākhavai akha sālaga, ot chili ringphālāk eina sāda leiakha, ultimately that's a gift of God chi ana hāng. Chi Varivarawui gift kho chi. Mi akhana awui mirinli enjoy sāphalungki kaji hi awui ot china, khi ot khala matheimana. Mangaraichāsermana ot hi. Kha nana sāda khalei ot chili na enjoy sāki kajina kajina. Kha ithum Vareshiwuili, athang ina kahāng thāda shumeida kachungkha elaborate masārarthura, ithumwui mirinli matailāk eina Marxist bingwui, capitalist bingwui ningphanin eina, Vareshiwui ningphanin phap katā khangatei akha chi ot kasā hila rāleilui jida. Nawui aman kasak chi, nana kayākha ot sāshap, nana kayākha productive sā kaji chili Marxist bingnala, athumnala chili theisāla. Laga matailāk eina athumva homo faber, hi Latin wui tuina kajina, man the maker jida. Nawui circumstance, situation hi nana create sālaga, nawui fate, nawui destination chi nana semkhuishapa kaji hi mili chuilāk eina khui. Chi mashunga. Ithumna arui sāda khalei hina iwui future determine sāya. Kha Vareshiwuili Varivarana Sabbath kaji introduce sāmi kaji. Iniwui mirinli, inina ningsanglāk eina zimiksho tharuk thang sāda khalei hi, hili absorb sālaga, hili tangkahai chi Varivarawui kaphaning maningmana. Nana yangkālaga, ithumva homo adorans, worshipping man, worship kasā mi kajida. Aja ithumna, ya, hapta peida zimiksho shini, Varivarali khorumkhavai atam maleimana, seihā kasā atam maleimana, maramva iwui otna saknaida, ritnaida, mamashungmana hi. Tangkhul Church Delhi li kāda khaleiya Vareshinaobing, Varivarana nali ot mareklāk einava sāngasakngaiya. Nali creative sālāk eina zimiksho tharuk thang hi ningsanglāk eina arek masālākalu. Kha nana Varivarali khokharum kajipa hi, nawui ot hina Varivarali khokharum, nawui mirin hina ot Varivarali khokharum kaji hi, Varivarana ithumli semkahaiva ultimate purpose da. Ngachāng makāla Varivarali khorumlu machimana. Ngachāng kālāk eina Varivarali khorumlu. Varivarana nali sangmikahai talent chi shichinlaga Varivarawui tekhamatei chi phongshoklu. Sāda khalei katonga china nali semkhami Akhava chili chichulu. Na khalattali matangngasaklu. Iwui paiphonli, iwui shimluili, iwui ringkaphāli, iwui shimkhurli da matangmana. Kala iwui sākatheina nali ina chongmeihaoda, ina langsomeilāna. Ina chongmei machipaimana, nalila Varivarana semkakhuina. Alila Varivarana semkakhuina. Chieina Vareshiwui mirinliya efficient kasā, skillful kasā kajiya, marekta ot kasābingva mathang mathang develop sāhaoda. Leiphalungki kajina, excel sāphalungki kajina, ithumna sāda khalei ot chili. Kha arui ina hānghai thāda, chithā sālala, nawui ot kasā chili, nawui Varivara thāda khorumlaga matangpaimana. Hi Varivarana ot sāngasakngaina. Ot sāngasakngaipa sāshapkhavai potential khamiyapa chilina ina khorumki kajina, nana khorumki kaji. Chipa chi ithumwui ningli leiki kajina. Chiwuivang eina, khareli ina hāngngaina, mikumo ithumbing hiya, we are born to serve kajili khikha khangui maleimana. Nali khiwuivang pharātākhala jiakha chang, Varivarana semkahai okathui hili, Varivarana haimikahai nashāva nashāvāwui ashee chi machimlaga, kharda khalei thingrong thingnā rahai hi zā zā zālaga, zāngakānlaga, nana consume sālaga thikhavai vang maningmana. Nana pharāsangkahaiwui lungli, nali wi mathaomida khalei nashāva nashāvā, khamathā environment hi, ithumwui leida khaleiya kuimareida thingnā rahā hi eina tangda, nana rālaga, nana rāzāsanglaga, nana multiply sāki kajina. Ina mataisangki kajina. Ina ringrumda khalei, iwui ava avā chila, atam kharā tharan society chila, ina khikha mangarak thukranglakha, athumwui eina pozā mangzāda khalei hi, iwui atamli, ina mizāluiki kajina, mimangluiki kajina. Ina kaphaningli hi Varivarawui kaphaningna. Ithum khanuithotbing aja ava avāwui makāli pamlaga, kaikhashina shāngmei, kaikhashina ringshimei, kaikhana thangmeimei, kaikhana mangmumei. Kha ithum katonga hi ava avāwui lumashan khami samphangser kho, athumwui leishi khami, phāwui khami samphangser kho. Chili mailemlaga, chili langsolaga, iya ot masāmara, ishāva ishāvāli thāda napamshonra da maphaninglu, chi mamashungmana, nana Vareshi sākha. Maramva nali Varivarana rāokthui khangasak ngachaili, nawui ringphāmeikap kaji chi pokazāli matangngasakngaimana. Napkazāli, tangkapamli matangngasakngaimana. Kha Varivaranava, nalila, ilila, iniwui spiritual wui maturity hi matailāk eina, inina rarsangda khaleiwui marampava, in order to give out, mishokkhavai vangda. Inili otram ngathakhavai pharātai. Otram ngathaki kaji mibing chili status wui athishurda Varivarana develop sāngasaklaga care khuimi. Laga iniwui talent chi shichinlaga otpam chili nganinglaga, inina sheba kasā kaji hi Varivarāwui kharinna kaji Genesis 2 wui 28. Kala Vareshi ithumli ngatangmi kahaibingwui vanga Ephesians 2:10 la, even Philippians 2 wui 13 la yangra. Hi ithumwui sharukna kajipa chiya, aja Family Day hili phaningngasakngai. Ila avāva akha sāda, ipreivana ava akha sāda nao kathum leili. Ini khaniwui mirinlila, iniwui mirinli hi sheba kasā mirin sāngai. Varewui otram ngathakhavai vang okthui khangasakna kajipali ningkhamong maleimana. Ithumwui naongarābingla chithāngasakngai. Hāngchitheida khalei, tamchitheida khalei, train sāda khalei hi pailāk machimana. Hiwui, iwui mirinwui kharing kharakwui, shimkhurwui kharing kharakwui perfection li base sālaga tamchitheira jiakha matamchitheirarmana, matamchitheirar kaji haida. Kha Varivarāwui ningkachāng chiya hilāka. Iwui naowui vangla, miwui naowui vangla, ithum katongawui vang. Ithumwui mirin hili Varivarāna sheba sālaga okthuilu da mihaokada, nawui phāmeithui kaji, na kajiwui, nali machutkhavai ot, maram chiya, nawui ot kasā china machutngasakki kajina. Khiwui vang eina mina nali machut jikhala? Khiwui vang eina society nali thei jikhala jiakha, nawui sākathei, nawui contribution chiwui vang eina. Nana mili kankhanā khuirākhami chiwui vang eina. Jishu Khristana okathuili kharā chitharan, ana shimkhur kathara, manglāwui kathara rāhaokaphok, awui church wui member bing vang ana model sāda rāokthui jida. Mark wui lairikli kapā chitharan, Jishu Khristana khiwui vang rākhala kaji chi Mark na kapisangmida. Laga ridala ila hānghaira, Mark na kakapi hi matailāk eina Romans naobingli kakapina. Rome naobingva, athumwui mirinli, athumna chuilāk eina khayang, haklāk eina kathei chi chi khikhala jiakha pangshap, power kajida. Chieina athumna pangshap jihaiakha mapamzanglākla ngatarteida khangning, mikuili naikashap, mili rekrek kashap, awui command wui alungli shokngasak kashappa chili haklāk eina khui. Chieina Mark na kahāngpava, Jishu Khrista hina Romans naoli kapina. Jishu Khristawui kahak chi kali leikhala jiakha, awui kahakva awui shebali lei jida ana kahāng chi. Maramva awui thikashura chinao anina athum 12 hili ngasunglaga, chinao aniwui katong phāda avali lahokhuilaga, kasot sanglaga, anao vang pokhami atamli Jishuna athumli kahāngna, yo, itaongarā, nathumwui ningphanin hiya okathui zatkhanā thāhaira. Okathuiwui kahakbingva yāshongpam, wuishongpam, pamkhong ngavāda. Athumli chiwui vang thei jida. Miwui naomayara Jishu Khristava okathuili rāda khalei hi, mi kachungkhali ngatangmikhavai, sheba sāmikhavai vang kharāna jida. Nali khiwui vang eina mina machut jikhala, nali khiwui vang eina mina demand sā jikhala kaji hi, nawui sākathei chi shichinlaga, nana otram khangathawui vang eina mina nali khamachut, nali demand kasā kaji hi, Varivarāwui ningkachāng haida. Chiwui vang eina ithumwui ngachai hiliya mitai mazangpaina kachangkhatpava. Ai, iva khikha mangavāmana, mitaina machilu kajina. Machisa jina iwui ningli. I khanukli pamkahai, ana sāhaoranu, ana sāhaoranu, na shoknu, shoknu, laga, ili mahoranu ji, akachangana da mamathānnasa. Kha nawui sākathei chi mina machutlaga, hiwui alung chili mi avāvawui contribution leiser phalungki kajina. Contribution mangaraichāsermara, kathāla leiser phalungki kajina. Nana Vareshi hi Jishu Khristawui lungli kakashunga shimkhur akha thāda, shimkhur miphu thāda rarkāda leiakha, shimkhur chiwui rarkasang hakkasangli nawui part leiphalungra, nawui role leiphalungra kajipa hiya generation rārāki kaji thotli ithum tamchithei phalungki jihaida. Chiwui vang eina iram shongva, ot makhalei yaronnao ngalānao kachungkha ngavā kachang, hili shokhaina shokhaina makashokbingla chang, luila mavā, otla masā, thāda ngathorthui, ngazin vāshungda, sorokli yaokathui, ground li kapam, kayāng chili ngareo nganao kapam, khi kakhalat khaleila maning kaji. Laga awui mirin chi, ashāva eina ashāvāna phāungda khalei kashak kazā china, ashi chikona zāpam kaji. Zingkum karan kaji thāda vāra. Mamashungmei di hi Vareshiwui shimkhurliya mamashung kaji di. Ithum mavareshi eina Vareshiwui difference ya. Nawui kahak, nawui sākashap, mibingna nali honor khayākashi khami hiya, apong akhaliya, nana mi kayākhawui sheba nawui vang shichinkhala kajipana, nawui kahak chi measure sāpai. Chonthang pen chili ungthang chi, ishiwui MP katharpa, NPF wui Doctor Lorhoina, hili church li zangsa ojā leishiyola, same flight li ithum yurung. Mayurunglaga chili thāda khararchanla sālaga airport li ungzang kajina ithum chi ot claim sākida nganingda leilakha, ani khaniwui vangva airport authority li athumna, ai, ithum ungrāda leikho, zatda leikho da hānghaokida, aniwui luggage bing chila collect sāmikhavai, mi lei chili sheba sāmikhavai. Chieina ithum thāda nganingla khararchan sālaga ot chi ngarai maman chieina, chā leishiyone, ojā nawui boarding pass la milune da. Hai, shaorakhala chi, ai, thāda milu chi. Thāda, ai, iwui, ina thāda collect sāhaoki ani khanlu chi. Mamiyamda khuihao, chi tamyao chila milu da khuilaga, chili nganingda khalei Meitei yaronnaoli, ne, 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 hi, hila phākhuilu, lo khuirāra sālu da chang. Laga sei sei, VIP lounge li vāhaosei da, shiwui songamlala zanglaga, ithum chili vā, ina, ithum VIP maningmana, nathum VIP ne. Nathum zangpai, ithum mazangyimne. Kathāla, ai, tut, khikha mathāmane rālu, kathāva khi mathāmara, kasam makasam shokmane ithumlila. Kaja ani khaniwui manga eina makasam shok chila. Laga zanglaga maram makhalei leili, VIP bing coffee zangmangli fu china. Thāda, vaishilāk kajine, aphei chi kureilui, kureilui chila peikhuilāk kajine. Iwui pam maningmana chi, iwui room maning kajila. Kha, chithālaga shoklaga, ot chi khangkhuiki china mamayāla, chi trolley khanampa china, ana namshokmira da rā, kayāng eina tangda. Khiwuivang khala mathei jida, kayāng eina namshokmi chang jida. Chili inili tākhuibing china, mathang sāda khuihaida, ngavenglāk eina yo, VIP la ringphāla machang da ningli thāda phaningkakhui akha lei chila. Kha ina hāngda khaleipava, okathuiwui shongva chili akhava hoda lei chi. Akhava ungrāda leikho chi ot khangmikhavai lei jida. Akhava ungrāda leikho jiakha mayonmikhavai lei jida. Hipa hiya akhava kahakta leira jiakha awui mangāli sipai kayākha vāhaira, khanukli kayākha zatda lei china yangra. Thāda Gypsy naoli kathum mati mang, thāda kaothek thek eina zatakha hipa hi important masānam. Kha mangāli kachungkha zat, khanungshila gari khangarui khani zatlui, kachipali tongkhalui matheilui. Kaji kathāli kapambing chi, ai hipa hiya. Athum kathāli garili matongla, ngalei chingli tālala chang. Suit sangserhailaga, hili naomei chipirhaida khalei chi mathei. Awui amik hina kali yangda leikhala da matheingasak sunglass sangkina athum. Athum security bing hi, laga ana nali thāda yang jida, awui shongli thāda makhaida leina, yangla, nana yangrāla ali mathei, ava kapaiung kapai vālaga zatda khaleina. La khiteikha mina naomei chichura kachang, kachipana hakmeikhala matheimana, hakkhameipali ana vāngavam sānala naomeina kapkha, awui khumkoli chirilaga, chi sālala ali achārnao eina sungasakra. Thi sālala ana thira jida, chi, hipa hi hak jila. Awui vang mi kachungkhana thimi jila. Awui vang mi kachungkha chotmihaoda, thākha hipa hi haka kajina. Okathuiwui phap katāli kajina ina kahānga. Akhava chili protect sāngai, awui kuingatok, awui otpam chi haka. Thāda sāmida khalei hi, moreina da condemn ngasā maning kha, ithumwui phap katāli kahak chithāda hakda phap tālaga, Jishuna okathui rālaga, haokaphokli Varivarana, Eden yāmguili, mikumoli semkahai atamli, nawui kahak hiya. Nana iwui zakyui khuilaga nawui tekhamatei hiya. Nana sheba kasāli phongshokra kho. Miwui ashee khamazimli, miwui sheba kakhuili maningmakho kajipa chi. Varivarana hi hāngchithei kaji. Achuwui atamli Tangkhul Church Delhi na Varivarana lumashanmilaga zingkum 12wui lungli, ithum hili missionary 12 ayarli chihoda lei. Missionary chishat, chiko hiwui alungli leida lei. Ithum atam atamwui, aja ithumna North East Choral sāda khalei hi, mina mangkhamana da hānglau. Ta ot maleila, machotmala nathumli jila kho mina chang. Mangkhamala maningmana, ot makhalei vangla maning. Phaninglaga hiwui kaphā hi, hina community li serve sādalei, shitkasangbing vangla serve sādalei phaninglaga. MPC li ningol chākao sāda khalei chili, Imphal li kazāda khaleibingli, hili ithum pāngpuida leilaga, phaningungda khalei hi sheba kasāna. Hiwui eina ishiwui church na tongkakhui akhala maleimana. Iniwui relationship, iniwui ngasotnao eina tangda marakhali bankrupt sā kajina. Relationship chi exhaust sā kajina. Khiwuivang sheba sāsei vang. Chi iniwui pipe phone, iniwui kongkrao phone katharwui vang maninglākmana. Kha church wui shitkasang hiya, Varivarana church leikhangasak hi, church li shimkhurbingna chipuida khalei hiya, sheba kasā, active kasā, productive kasā mi leingasakngaiya kajiwui vang eina. Jishuna kahāngva, ina mi kachungkhavai mirin chigatmilaga ngatangmi kho jida. Nawui mangā eina mi kayākhana mik kharak samphanghaira. Nawui mangā eina mi kayākhawui chāra mitmihaira. Nawui mangā eina mi kayākhana ningkhalum khamathān chi nawui ngalemli pamkha samphanghaira kajipana, na kayākha hakto kajina. Ya, katheng mangva malei chang, katang mangva. Hili jiakha a zangsā, hili jiakha a zangsā, hili jiakha a zatsā, hili jiakha a ngachonsā. Ayala committee li zang, ajala committee li zang kajipava. Nawui resourcefulness chi, chi chitheida khalei di. Chili kahak ho shinda. Ina hili pāngkhure laga, kali khamazangla zatda yangtā yangsanglaga, akhavāwui position khuira kajipa hiya, okathuiwui zat khananda. Chiva Vareshiwui maningmate. Chiwui vang eina, aja ithumwui shimkhur individual, thāda unit pa hina. Hiwui church hi semkakā tharan, Jishuli khuisangkahaibingna semkakā church sāki kajina. Kala Jishuli khuisangkahaiya mibingwui phāmeikap service li shokra te. Service sāsāda khalei hi, ina kaphaningli, hili nawui athang ina kahāng thāda, achak khamachut nawui presence hi feel sāngasak. Songamla ina athang panpam haira te. Tangkhulnao ground wui crew li khare kaji haida Imphal li. Achon tangkhararchan sālaga ava ungda masāngrangda Imphal li. Kha Indigo wui manager Imphal pana feedback chungmeikap kaji Songamlawui sāda lei te. Mibingna feedback mida khalei. Ali mibingna, "Ei, chithāda ngalānao khalei te, awui number khamilu se. Ila khuikei, khuikei da khuithuikahai, chungngaila." Laga atao, 15 china, 25 kahaira kathao shitho da. Airport li chang, ngachonmikhavai. Awo ngarā, ayi ngarā, rākha ana zatkharebingli leishilāk hi chimo. Ana Tangkhul tui eina matuikha, ayi kaikha first time kazatbingva, ala Tangkhul tui sā chila da phaningi chi. Tangkhul tui mang eina khamatui maningla, aniwui mazatkathei chili, ana saklāk eina sāmilaga. Sāmiran chi sāmisāra explain sākahai tharan, ya, iramnaola hikathāli zatta changda, ayi long, awo longbing phālāk hi chite. I awui service kachungkha thi samphanghaira. Ili matheingasakla awui, iwui seat, pamngai seat, ana rida ja sāmihaisa. Ana sāmidala matheithuda ningkashila mamila zatthuihaowa iva. Thāda khamathā maram maleila samkaphang tākam eina. Khareba chonthang TPCI li khaung chila. Ungkhaleoda awui duty chi zatlaga, ot claim kasāwui eina ana escort sākhuiphunglaga rā. Kaora chithangla ashiwui service chi kuphailaga, airline, Indian Airline na khuihuimeihao kada. Ana awui ngasotnaobing theikhamachui otva malāngmakho iwui chithang chiya. Theikhamatuibing chili thanvālaga chang. Ana check in sāmiki kaji, "Sāmi sir." Alungli laga zatti queue li makazatngasakla, awui mangā eina, thāda ali, thāda ojāli thāda surmalo, chaoda ila, khikha mangālu laklak sur ja, sula eina zangthuikahaidala alungli. Rāluilaga i honda leihaoda, coffee la ana alokhui, coffee la rāmimang. Aircraft li kaose kajila, san khanganing chili, ojāna chotse, rālu, da chila ana gate eina tangda, thaklāk eina thāda, khuishokmilaga kāngasak, aja khaungla. Awui thanzat ayava, iwui belt la, iwui wallet la, iwui mobile la, Bible phungphaila, ana khuithuiserhao. Khamasai eina chozangla security check chi kupngasaklaga, ana Indigo li vāhao, ina Air India li. Kha, ina kahāng khisāda Songamli mina phā jikhala shine. Airport li ungkha Songamla jiakha ning chi lum chi ringphāngarok chila. Khiwuivang? Ana mikashap awui service chi. Ana mili tongna sakta khalei chi. Asui sui Delhi li North East naobing Tangkhulnao mang maningla, Tao Ngaramlong, Tao Sanglong, Tao Kaleplong, Sonlongna Delhi police rāsākahai kachi yangra. Ala exam thālaga awui otpam da, awui profession da. Kha chimang maningla aja ishi immediate ishi church li nang kayākha kannāngasak to. Athum khalei kachi. Ithumwui North East helpline hilila, ara Tao Ngaramlong zanghaoda, nawui complaint leikhaleo immediate response kasā chi. A khalattana, thāda ara sālaga mi akha chiholaga, ot chungda delay sālaga pamkapai chi, chi masā, prompt sālāk shi. Vareshi akha sāda, Vareshiwui police, Homichon Long, Leiyami Long, Yureipam Long, khipā mamei do, ina ming mahāngpaila. Athumna hospital li nurse sāya, manage sāya kaji hi ithum shāda lei di. Khisāda shā jikhala, khisāda thei jikhala, ana service mi kajina. Private ranu, government ranu, company khangatei ranu, nana sāda khalei apam chili, nana otram ngathakhavai kachungkha lei kajila. Hiwui lungli, iwui ngarakchak kahai atam chili, ngarakchak kahai tolop chiwui vang, extra leikha extra hours wui, kateokha additional pheisā ungkhavai vang kachimang maningla, Varena ili kachipam hiya, ot sākhavai vang tolop khaleina. Tolop chiwui vang ot kasā maningla, ot chi sākhavai tolop china vang chonshila, pheisā hi kannā kajila, ot sākhavai vang. Kha ithumva pheisāwui vang ot kasāna machiki kajina. Ina ot sāpaikhavai, otram ngathāpaikhavai darkar kasā. Kha ithumwui Vareshinao kachungkhawui lungli aruila, hikathāwui, i hi Vareshi akha sāda Varena ili khi kaho khala kajipa, khiwui vang kaho khala chi maphaningkakhui mi lei kajina. Nawui mirinwui, iwui mirinwui, athang number 1 li kahāng chi mashungakha, nawui mirinwui ringphāmeikap kaji, the greatest joy in your life, chi khi sāra khala jiakha service li samphangki kajina. Ina ot kasā hili, iwui ningyāng khaung, iwui ringkaphā chi, ina chili samphangki kajina. Ina sāda khalei ot hili enjoy masāthurakha, aja ili Varena khangatei vang mahokhuimana. Iwui thāda main ngathorwui eina ngachin ngasun vāshunglaga, ina kharingla hina ring, iwui ngalangla hina zār kaji hiya, thāda Varewui tui hi tamchitheikhavai. Pulpit li kakhaning atam mang hili mayanglu. Hi tamchitheikhavai, iwui kapi atam, iwui kapam atam, iwui lairik pā atam kachungkha zangda khaleina hili. Ila ina tamchitheida khalei, matuida khalei kaji hi effective sāngai. Chiwui vang eina school li vālaga lairik matamlala, iwui ningli sāda khalei otpa hina ili discipline akha sālaga, ya, ila sāda khaleipa hili ila excel sāranna, Vareshi akha sāda kajipa china ili shinon thuihaowa. Mina lairik pālu kajiwui vang kapāla maningluimana. Hi yanglu kajiwui vang khayanglui maningluimana. Laga iwui ringphāmeithui kaji hi, hithāda pao hāshoklaga, iwui pao hāshok manga eina, ina mi akhali yurpamlaga counseling phami manga eina, mi akhali Varewui mingli sharuk share kasāwui vang eina, mibing china ning mathing khaung, khalā khaung samkaphang kaji hi ringphāna kajina. Chieina marakhaliya, ithumwui mirin hi ina yanglaga, care kakhui hi ithumva kakhui makhuithei. Kathāda Varewui ngarin miching kaji grace, grace lāka. Doctor bingwui ngalemli pamlaga, thāda discipline leilāk kahai mi akhawui ngalemli pamlaga, iwui health hi care kakhui shini chiya fail sākahai di. Kachimangli lamlem khuiya khuiphalungrala. Kha ithumwui ot manga hi Jishu Khristava chang. Jishuli hāngni chiya, Jishu nava gastric kazāra de. Nava atam chāda maphazam. Atam chāda mapim. Kha Jishuna thailāk kahai atamli, mina yangrālaga Jishuna thairānhaira kaji atamli, "My meat or my meal is to do the will of my Father." Ina okathui leilaga chā chāra mangra khuiya, chākida kharā maningmana sai, mangkida kharā maningmana. Ot sāhunhaida lei de. Iwui ningna ringkaphā chi, nathum disciples bingna ringphārum ngasakngaiya, yanglu hi shanaopa hi. Atam chālāk eina zatra, atam chālāk eina karthuira, mathālāk kahai discipline na, machithā shonkapaila lei jida marakhali. Jishuna atam chālāk eina phazāki kaji atam chi sākhaimihailaga, shanaopawui alungli ana ning ngateiunglaga, Jishu Khristali Messiahli machutlaga, aramnaoli unghokakhui chi sākhangathabingna matheimana. Jishu zat kathai khavān thai. Ana fasting sā chi zat khumra da khumpam sāna kathila thida leira. Ana fasting sāmamānlaga ava chipili rai ngarar jida. Ava battlefield li kapam jida. Ishiwui camp kupthang ngayā, Angela na room li rārāsā, ya ojā, i ringphānaida service li nganinglaga mikla mapiuluila, chap, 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 chap da nganingpam jida. Kakhanangwui chara maningla ringkaphāwui kacharana, wung malingse apreivana kahāng. Ashāvāli a leishilāka. Ashāva leishilāka. Chinaongarā leishilāka. Ana leishilāk kahai akha chi ashāmei hi. Bangalore sanglaga aruihon hili pamda lei. Ashāmeili ana leikashi hi kachangkhat leishi kajina. Ashāmeili camp li rā, ala camp rālaga, chithang chili taikahai maleila, ashāmeilila Varivarana hokhuilaga, Varivarali mikasang chi theilaga, Angela na hāngda, makhāngrarthumana chi. Ameili leishida ana kashan kachon lokhami atam ngavai. Ameili leishida ana pheisā eina khangachon atam ngavai. Ameili leishida ngayur pamla sheba kasā atam ngavai. Kha chiwui ringkaphā chili ringphāmeikhar kajiya, ashāmei hina Jishu Khristali khuisanglaga, awui mirin Varivarali surrender kasā. Angela na kahāngva, ojā, i chara makhāmra, ningkashi hāngsa da kharāna da rārāsā. Iwui vangla chili pamlaga zang, ringphālala ringphā mataina haoda. Daoram Yothingla chithāda leira. Chili camp li zangkahai katonga chithāda leira. Camp wui vang paisa mikahai nathum katongala chithāranna. Camp wui vang seihā kasā, camp wui vang sheba kasā. Hikathā camp li vākha shimli khaung tharan difference thei kajina. Shimkhurli mi machung ngalang zangrok sārhaoda, khipāna khipāli ngarai ngarokse. Khipāna khipāli sheba sāhaora malung tungkhangarok lei zang. Chithā camp li vākha kapangshok kahaiya shebawui mayar ngalābing hi athumva kapi mapenlāk zang jida. Kha ithumli mathālāk eina Bible pāngasakra, ithumli mathālāk eina ngasāngasakra chi, ithum pikathuili athum mapi, ithum karthuili athum thuihaira sā. Ina chonthang kahāng ngasan sā maning. Mathuiranglakha eina, thuihaira mathuihairala khamongli rāngana jin. Hapkano si mahapkano leng. Marakhali da, khipānate alungli thihaila honte da knock kasāla thāda ngavai zang. Laga mathotkhuilaga tara kasā ready sāmi. Mangkhavai shaikhavai ready sāmi. Marakhali dining hall li marāluilu, hili khuiungmige. Hili kazatwui atam chi distract sāvai, lairik pālu kaji tākam eina. Ina sāda khalei hili ningsanglāk eina sālaga, kasā chiwui, ot chiwui athei khamathei chitharan, hiwui ringkaphā hi nana khi eina ngathālu jiru do. Nana Varivarawui mingli kachikathā mi akhavang seihā sālaga, ana ning ngateikahai chiwui ringkaphā chi nali khipāna khi eina ngathālu da hāngpairu do. Hāngkakhaning maningmana, maleipalungmana. Chiwui vang eina Varivarana ithumli hokhui kahai hiya, awui otram ngathākhavai. Nawui otram khangathā hi nali chiwui vang pharākhangasakna. Nawui otram khangathā hina mina nali machutra. Nawui otram khangathā hili nawui ringphāmeikap kaji ringkaphā chi hili leiki kajina. Ina kahāng chili department katonga machisāmalapai. Kha katonga zangkahaina sai. Katonga zangkahaina. Ningsanglāk eina hili rālaga ithum worship sāhaora tharan, atam thakmeida rālaga sound system rāhaimiserlaga chālāk eina khap kakhano maleilākla worship sāthangva, ithumli athum ringphāmeilui jida. Ringphāmeilui kajina. Awui kachotpa, siren kashokpa chi maphaninglaga, ana chili nganinglaga, technician akha sāda pamda khalei kakhalatpa chiya, hili shenglāk eina katongana shāpai nganāpai khavai vang, Varivarali khokharum chili mapung phāmeikhavai jihaoda, chithāda rākaphā chitharan, awui siren ri malai jina. Ithumwui mirin hili Ina sāda khalei hi, ya, thāhaiakha tolop machāluimara, ya, arui hithāda ngasāmhaiakha kathāda ringvāra, masākapai vang eina ngasāna chang, ya, masākhangai. Nawui ot kahi, pheisāwui vang phaninglaga na maringphām. Ithumwui society wui alungli, ngalang ngazār ot kasā katonga hi constructive masām. Beneficial masām. Angannao, kasārnao, kakazānao chili mahāngke, lairik tamnao chi. Hi khangatei pi. Nana hili pheisāwui vang mang jiakha, nana mili sheba sāmilaga chānjamwui tiko. Aphei khangaseinao, pāng khangaseinaoli, phasā chi simetmilaga, ngayok ngasaklaga, relief sākhangasak. Chila khamathā sheba akhana. Kha aruihon ning ngasarlākki kaji pava, nana ali singkhami chimang maningla, anala nali singngai chila. Anala nali sāzakhangai chila. Laga chikathā otpam chiya, luili vālaga tin singlaga ot kasāpaliya, china kapaimei chila. Company mazangla, ngasotnao mazangla, chāmangra, chammangra da kharābing ngalemli rivai kharik riklaga, nana sari sākazakzaklaga, ngalemli kapammilaga, nawui ayar tuinaoli ana kakakure, ana sāzangai apamli kasāzalaga, khāngmilaga, ali thāda ringphākhuiranu, ali thāda kateo ngasāmkhui sāra khala da chikatmilaga, pheisā sam khamathā ot maningmana. Varivarana haokaphokli design sā chikathā maning. Sākazi hina mili thikazangva chila. Miwui manglā thikazangva chila. Nawui manglā thikazangva chila. Thongasakda khalei kashai kasak hina kachithit ngavā chila. Pheisāwui vang mang kha miwui nao thipai, ari arai yollagala thāda pheisā tānpai chila. Chamkhor ma yollaga thāda pheisā tānpai chila. Chi khamathā ot maning. Varivarawui otva kharinga ot. Varivarawui ot chiya leida khalei kharing hi mayāsang ngasaklaga chi maintain kasā. Kha mikumowui dignity li ngachonda khaleiya, mikumowui kharing kharakli ngachonda khalei ot chiya teonāhai mangvāmana. Shim kaphula mateonāmana. Table khamitla mateonāmana. Tara chai khamila mateonāmana. Khamong so khamila mateonāmana. Katonga chi ili Varivarana yarkhamina kha, kha chi kasā chili i ringphāphalungki kajina. Ithum khanuithot kachunga Delhi li pamlaga, pheisā khuimamān, ningli guilty conscience hi chipuimamān, khangathum mirinli akhamawui vang chukmajāvālaga khangachee chi mamashungmana. Nawui ot sāda khalei chi na maringphākhala, iya Tangkhul Church Delhi li kāda khalei mi katonga hi tolop kachung kateo, otpam ngatei sāda ringphāser ngasangngai kho. Mathān thuthup kahai sheba, mathān thuthup kahai kakapi, mathān thuthup kahai kaphung, mathān thuthup kahai khayong, tui khamatui, mathān kapai ot chi sāser kajina. Kala naomeikapta, nana Varivarawui mangāli otram ngathada khalei hi nawui mirinwui tongzāmeikap kaji chi. Hiwui tongkazā hi aja haptali ina kayākha samphang, khi sākhui chili matangmakho. Hiwui tongkazā hiya katang makhavaili ngashunna shina. Ithumna sāda khalei ot kachungkha hi hili thāda mithaora kho, tanghaora kho, masot masaola hili tanghaora kho. Kha ithum kachungkhana Varivarawui mingli, Jishu Khristawui mingli, kachikathā mi akhali tara kapnao khami manglala, kachikathā mi akhali tuikhurnao hāngkhami, kachikathā mi akhawui ngalemli pammilaga, kakhanangli ngarumpamlaga, suiphaneplaga, Varivarawui apongli chichukhami, katang makhavai apam chili sāman leisera. Chieina tāmeikapta tongkhavā kajipa hiya, hipa hina ngasāki jihaida. Aja chang, nawui shimkhur, iwui shimkhur, ini preigaharni, ina pharākhui kathum hina matangla, Varivarana mayāmiakha, ithum thuimamānakha naothot vāra de. America li Jonathan Edward eina Sarahwui mirin hi. Jonathan Edward hi awui atamliya, 1700 atamli, a hi phāmeikap kaji preacher akhalāk ai. Laga ani khaniwui mirinli nao tharāda akha pharākhui. Jonathan Edward eina apreiva hi thikahai atamli, Ani khaniwui mirin hili A Winship kaho mayarnao akhana, aniwui tharā hi phāvā ngathingvā laga anina haikahai legacy hi khikhala da phāvālaga chang. Chili New York li awui contemporaries Max Jukes hoda shimkhur akhala leisā. Ashiwui shimkhurwui maramva hiliya sociologist Richard L. Dugdale kaho mayarnaona research sā. Laga hili anina research sālaga aniwui findings pa chi, Jonathan Edward hi thangkachida naongarāli pung akha sukha khararchan sāi chi ithum mamaram. Nao avāvang seihā sāmichinga jiti. Ala pao hāshoklaga, ithumna yangkālaga haola, thangkachida chi ithum mamarar sila. Kava chithāda sārai jiti. A thikahaiwui thili, awui tharābing hi phākhavā tharan, awui naotunbingwui ngachaili America li college 13wui president kaja, awui naotunbingna 13na college 13wui president sāi ji. 65 of them were professors. Chieina 75 military officers na ji. 80 public servants, 60 authors, chieina 60 doctors, 30 judges, 100 pastors, 100 lawyers, three US senators, one vice president. Ana pharākhuiya tāmamān kajiwui lungli, hiyākha hina America wui ngalei hili khamathā citizen akha sāda contribute sāi jiti. Aruina kahāng rai kachā atamli ringkasā Max Jukes kahopa hiya Varivarali makatheiya, thāda maungkatā mirin ringlaga, awui naotunwuili mi shini murderers, seven of them, 60 thieves, khali kasā, 190 prostitute, 150 other convicts, 310 paupers, pokazābing, 404 bing hina physically wrecked, khiwui vang eina, alcohol li addict kasāwui vang eina, mi shāmati, hangmativa. And 300 of them died prematurely. Awui pharākhui nao thingkha shākhaniwui ngachaili, khayornao shākha hangshini chang chi wukhanangna kho. Khali kasā hangtharuk, mi khayum shini, khangateiwui vang jail li kasang shākha hangphangā, thāda pozālaga okathui shākathum tharā. Addiction wui vang eina shuishukahai shāmati, hangmati. Varivarana okathuili Vareshi akha sāda ana chunga eina ngatangkakhui shimkhur chili khani hili kachipāna zāmei do. Nawui shimkhur, iwui shimkhur, Varivarali mazangla, ngazang makāla, lilaga silaga okthuira chili khamathān masālākasei. Arui arui kachungkha unglala makhamashungnei shiliya, yo kachina khui kathā kachi tang ngahānki kajina. Anaona avāli ngahānra, avāna anaoli ngahānra. Ithumwui society wui alung hili, hithāda Varivarali katheiya church wui eina shokta khalei naotunbing hina government li sheba kasā, ngaleili sheba kasā, athang ani khanishiwui shimkhur hiwui, hipāshiwui shimkhurna government li contribute kasā chi millions of dollars. Akhapāshi hina phātopli kapam hi dollar kachungkha government vang shimānna jiti. Ashi shimkhur nao tharāmangna khayon khamāng sālaga, ashili bichar kasāwui, tukkhanarwui, ashili kahai apamwui paisa hi, i exact figure maphaningthura, dollar kachungkha jila. Ishi hili church li pamda khaleiya mayarngalābing, Delhi hili, o Katamnaoli, Tangkhul Longli, Shanao Longli, kui kachā ngasak iche, rot marat ngasak iche, bichar sāngasak, chili mazanglākasei. Honda ishi society wui khiklāk sāhaosei jiakha, o Tangkhul church wui chipā chi, Tangkhul church wui pā chi, ot kasā vang, pheisāwui vang, matuimikhavai vang, seihā sāmikhavai vang da phārālaga service khamiya member bing sāsei jina ina hāngda khaleipa. Aja family day. Khisāda hi hāngkhala jiakha iya thāda hāngi kada phaning ko. Maram haokaphok family. Genesis wui eina haophok kahai. Family khareli mikahai ot ngarut chi, aja rāshungda Jishu Khristana ngachonmilaga ma hithāda ringki kajina chi hi, ithumli chitheimiluishitda leida. Varivarana somiserranu, seihā panglāk eina sāsa. Mareklāk eina lairikla tamsa. Kachichāwui ot mangāli arek masālākla, efficient sālāk eina sāsa. Na kachikathā mikhala jiakha, iya Vareshina da kahāngli makhayākasa. Nana kathāda hiyākha leishihao, nana kathāda extra mile zatsaphao, nana khikha makathei i kathālila kathāda phaninghao jiakha, Jishuna ili leishimi chi chi hāngsa. Varivarana somilākra kho. Sākhavai ot mangāli kachungkha lei kho. Ngachang kalāk eina sāla kasāngkha masāpaima kho. Pastor akha sāda, zingkum 60 kakahai sāda, malung katung kachangkhatda iwui vang, malung katung kachangkhatda. Kha ithum kaikhana kapi thāda, khikha malei thāda, maokthuingailāk sāda, chāngnarem eina kazat. Mamashung jihaida Vareshi akha sāda. Varivarana ningkachānga families, nashiwui family ngasāranu, Varivarana ningkachāng miphu chi, nashiwui miphu sāranu. Chikathāwui community hiya, hithāda rākachiplaga atam atamwui Jishu Khristana ithumli kaso kahai hi sāphalungki kajina. Jishuna thikhami chi phaningungsa, awui chikat khami chi phaningunglaga chang, ali ningkashi khami eina ngasoda, commitment khuiluishitla, Jishu, nana ili leishikhami, leikashi eina, ili iwui wuklungmang maningla mirinla chikatlaga nawui otram ngathara, otram ngathavai inili rāpharā ngasakta. Ithum ara ushers bingna shokmilu, choir bingna shokmilaga Lord's Supper khuikaosa.